Kita lanjut mobilnya. Kita mulai ke darat ini. Perjalanan kita ini 2 jam, 2 kilo. Dan sore tembus itu. Berat ya teman-teman. Pelan mau berat. Kita dorong aja guys. Oke guys, kita lanjut dulu mobilnya.
biar gak terlalu berat istilahnya lape. Kalau terlalu berat itu juga yang harus saya jalan kok tidak. Ada juga bawa 2 juta ini. Apa itu yang itu? Tuh 2 batang itu. Ada tempat Bang. Ada tempat sama ayah Anda Ruben itu. Bawa ke depan pos itu ya, saya ingat. Bawa palantek utara kami itu. Mana ada atensiku di sini, aku juga ini kehilangan apa, saya bisa nih. Mari kita. Coba dibilang tadi sama Pak Bambang itu saya. Apa itu dibilangnya? Minta atensi lah. Sudah kemari, dari kemarin. Tadi pagi saya minta. Sampai juga di tujuan. Ke sini logonya saya jemput ini. Hancur semua jalan sini. Kayak apa bila jalan ini. Naik turun. Ini kalau tak kemarau sampai sini tak bakalan bagus jalan. Ada motor ini bukan. Hancur banget. Ada nih kayak umpak bergoyang. Macam ombak di pantai nggak sayang. Kopi ya. Di kampung ini di belakang rumah ini sudah tidak hancur. Perbatasan kata dek. Ayo. Jelaskan ke.
Tadi kan sudah ketemu di gondrong-gondrong di sana. Iya, wah, di gondrongnya. Aduh, kira kawan. Rupanya seliwak aja. Wah, bilangnya. Aku bilang, wih, kenapa ada orang teman-teman di sini nih, Pak? Cantik, Pak, ya. Oh, habis cuci mata lagi. Kali ini lihat gondrong-gondrong.